Allergic medicine. Wetin that man go fit dey face for inside? See, no be only man na dem dey always dey talk say dey beat woman. This woman fit beat this man. Madam, abeg, avoid my Benin brother. Yeah, no worry, no go back. The man go find person wey go fit help am take care of the pikin. God go bless you. Stay France, yeah? God forbid. Na human traffic. Na so you dey do. Why you go do like that? You born three children give. I don already tell, na only government know. I don tell. Wetin you lost? Tell us now. Which one be na government know? Government already. Which government? But I don report, no be everything I go tell Nigeria. I go tell the top corner. No be everything. No be everything you tell Nigeria. I don already report to them, brother. I don already report to them. Make dem take the law, our law, to the two of us. I will go back there. Okay, wait. May I ask you a question? If they come catch you now, carry you now, go eject you, go give you one kind diplomatic ejection, how you wan do? God forbid. How you wan do? They dey look me, they dey control me. They no fit. Because you dey, for you to fit 800 and something people, abi 900 people for my live video, about close to about 40 something people climb up. You no listen to anybody. Who you wan listen to? Dem no drag with them. No, you dey drag. With oyibo, dey insult them, dey drag with you, dey with them, dey curse them, dey shout for them. Na that one, na dem take dey react. If you dey respect them, dey beg them, dey plead with them. May I ask you a question? Who tell you make you go France? Who tell you make you go France? Who tell you? Who be the person? Nobody tell me. Nobody tell me. Okay, wait. Since then now, this your handset wey you get now, which boy dey call you? No, nobody. Listen, I be your person. Any boy dey wey dey disturb you, wey you know? Tell me. Nobody dey disturb me. I say I no need any, I no need relationship. Your family, you call, you get sister for abroad, you get brother for abroad, you get sister or brother for abroad. I get brother for Italy, but I don't know where he dey, the city where he dey. You dey call am? Na dey call each other. Yes. You fit send me him number. No, no, I no fit send you. Why? Because I wan talk to am say if you no dey, may need to dey, may no dey encourage you because you dey go wrong way. He dey encourage me. No, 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 bàtà, Ibata oversize we wa gba, ọmọdé dey size we ye. Okay. You understand? No, you know why I dey tell, you know why I dey tell you say now. Okay, we kia no ye kia gboa. Na lie, you know. Wahala no go go, maybe that after the live, you actually reply. Well, say, oh. Oya, talk to her now. She don dey go ready for work, oh. I'm blushing. I'm blushing. Is it because I'm not single again now? I'll get married to you, baby. Get her for body. I swear. Ma, okay, where you for call developer? Na devil give you. Who give you? Na the man give me. No, man no fit your give you character wey no be you. Na devil give you. Talk truth. God forbid. I reject am in Jesus' name. You no see the way you even dey mention Jesus, but you know say Jesus no dey like woman wey dey shout. Shey you know? I dey always dey pet am. I dey always dey pet this man. Dey pity am. He say we never get work. He dey do shoro. But this man na sponsor you come from Nigeria. You suppose to dey sell tomatoes for Nigeria now. So dey talk. No, may you understand. Even if say the time when I dey Nigeria, I no dey look man hand o. I get my store o. Which store? Wetin you dey do? I dey do marriage hair o. I learn handwork, eh. This my hair. I fit, even if say no be my girlfriend, later I fit plait my hair by myself, eh. You dey make 100,000 for Nigeria for a month. You dey whine. No be matter of 100,000. That year, about 8 years ago now. I know as that time be. No be this time around, things dey cost. If I know the money when I dey work, if they hire me, make I go plait marriage hair, make I go fix marriage hair. I know how much wey dem dey pay me o. You don buy land before? You don buy? I dey travel. You don buy land before? Before you come? I never buy land before. You never make money now. Now you say you don make money. How you take make the money? But I no dey hungry, my brother. Na me dey So your money na for bag of rice. I no dey hungry. My family no. I dey feed my mommy. I dey feed my sibling. We no dey hungry before. Even if say Only you wan dey feed your sibling. Comot go Nigeria, I go happy because they, since when I take enter abroad, they take my neck. They no let me drink water, keep cup. How? I get my handwork. I no dey use my body. I never use my body once. Take find money. If man be dey with me, if he say dey with me, dey with me. If he no need me, I face my business o. If you dey find me for house, you go call my store. You no go see me for house. Sometimes if dem see me for house, I say, "Ah, you still dey this Nigeria?" I think say you don travel. I dey my store. You come find me for my store. My own personal store. Wetin that one got to do with wetin dey happen for Europe? Wetin you just talk so? No, as una dey talk say a person wey carry me from Nigeria, carry me come abroad, na me no respect am. E carry me make I no suffer for that See the way you just dey, oh, una see abroad finish, sha. See how you see abroad finish. Osas, Osas, e dey good wey e dey. Osas no need to dey receive that girl call for that other side again. It's not necessary. We already know I need to call her. I no know wetin dey pass, wetin dey pass through. Get why? They no even let me see the children. Me, I dey with the children. Even if they say me I comot, go my country with my children. I wan ask you question. I wan ask you question. I wan ask you question. Na you give yourself belle? Ah. Na you give yourself belle? Sylvia don throway another one. Sylvia, oh. Really is lacking. You mistake. If you no get belle for am. Okay, wait. Fine. This guy now, una don dey together, una don dey together, and una two children don come out for inside. These innocent children, so why you wan use violence take scatter their life? Why? I no wan use violence. But you know say na you dey scatter these children life so. Dey use violence for their presence. No be by present. Dey use violence for them. You no dey understand. My small boy, e no dey gree make dey carry am o. Na that one even dey challenge am sometimes. I be just dey enter house. How many years? How many years that one dey challenge am? That one even dey 1 year sef. E dey challenge the papa. So I still dey shout for me. I still dey shout for me. Na so if children dey play, wetin dem keep for ground, I wan let am fall. I no carry am comot for ground. As you dey enter house, you go just start to dey attack him. May I ask you a question? You really love that man? You really love that man? I no love am again. You first love am before, talk truth. You no first love am. That one na before. That one na before. Okay, you first love am before. Why you no come remember the good time wey una get together? Make you take calm down for am. You no get any good time. Ah, okay. Na be say you no first love am na. Teaching time na e get for me. But you no first love. You love am, you no first love am. Osas, e no get any good time, but you born two. Eh? Na teaching time. Abi four. Sorry, okay. Okay, okay. Ah, you just dey make me dey shame. Make you calm down, Christabel. Calm down, calm down. For the sake of these children. Make you calm down. I no go dey beat am again. That time, e still dey do shoro. That was last 2 years. E still dey do shoro. I never born my baby. With my big belle, I see they come my house, come dey plait hair. I come plait one sister hair, 40 euro. I come plait her hair, 40 euro. So I come see baby wardrobe. I come see am for online, Facebook online. I come call am, come say, ah, I don see this baby wardrobe online, rubber. Na four set. Abeg, I get 20 euro. When I take plait person hair, because I no wan just use all the 40 euro take buy am. Make e still support with 20 euro. Na so e shout for me. Abeg, get out here. E no, whether I give am money o, e no get chinchin, 1 naira chinchin. E no dey with am. I say, ha. What of the kindergarten money wey dem dey pay the second baby? Why you no come collect 20 euro? No, they no come. They never dey pay that time. They never dey pay because of my document. They never dey pay. So now, as e come reach am, I come see am say, abeg na. I come still pet am say, "Abeg na, give me 20 euro. I still play 10. I wan add 20 euro. Make I take buy now." So e still shout for me. Na 1 naira shishi, e no dey with am. Na me come dey reason am say, "Ah, so this man no too sure get money, eh? And we wan carry another baby dey come. How we go take survive this one? Eh? If I wan do business now, e go stop me. E go say me I no do. Eh?" Me come dey reason. As e just comot for house, my spirit just tell me say make I enter cupboard, make I check. Na so e just take enter cupboard. As I chook hand for e jacket, ah, if you see money wey I see, as I just see the money, ah, I say, "But this man say he no get 1 naira shishi for 20 euro, only 20 euro, he say no wan give me." No be even the some document wey take dey send, wey take dey send, make I come see many, many documents. Ah, I say this man, I just dey mugu for where this man dey. I dey pity am. We dey manage, I dey manage with am. Wey e no get, e no get. I no just know say for my back, na me just hold am. As I hold the money, before I come born, e no know say the money dey with me. When we wan do naming ceremony, na I say, "Okay, we wan do naming ceremony. Make bring money." Na so the man, na so e just shout for me. E no get money. 1 naira e no get. This matter, na so e call him mama. Dey tell am say me dey ask am money for baby dedication. For baby dedication, me dey ask am money. I say, "Ha." The mama wan tell me. The mama say make I calculate, make I carry biro, make I calculate the money wey I wan take buy food stuff for our church member for naming ceremony. Make I calculate the amount, everything. Make I give the man, make the man go market by himself. Na I say, "Okay, no problem." Na wetin make that one. No, you no dey respect am be that one. You say? Na wetin make you no come dey respect the man be that one. Because he lie against me. He lie. E no give me any full assurance for me to trust am. Me dey pity am as I take start work. When me dey take me from work, they no take me. They say make my daughter start school first. They say, "What of the father?" Then that one don first ask, "What of the father?" I say the father dey. They say make I first take care of my daughter first. Say he never start school. They no take me for work. But me dey pity am. I no know say e get money. Ah, from that day now, my trust for man, my lust for am, everything cut off. I just cut everything. Well, see, No be the man wey I fit respect. You come forget the stress wey that man stress take gather money carry you come from Nigeria. You no even well reason that one first because of the 20 euro. Which stress wey take gather money, wey take gather money, bring me come from Nigeria? E bring me come finish from Nigeria. I stay with am. I born for am. I still dey with am. Okay, for am to provide 20 euro. Make e take join 20 euro when I still work with belle. Make we take buy something for baby. No be even my pants I wan buy now. How you take ask am, na im matter. If the way you take Ah, okay, na there I wan still change am pass. As I take ask am, na im matter. Wait, 20 euro now, you come get hatred for your husband. Abeg, I no fit stress. I no fit stress myself at all. I no fit stress. Abeg, honey, that one still dey stress. Because that very moment now, they wan change am. Be for your mouth. They wan change it. Make they no go change the amount. Why you no dey call the man like that? Oh God. If you dey call am honey, everything go dey enter your mind. Abi you na away guy? Na away guy you for come? Abi na your brother? No, because I don't know most of the immediate brother. I don go away guy. I mean, I'm from Oza, Ozanisi, Orhionmwon local government area, Edo State. Eh. Yes. Oh, God. You know the village? Abi I don't know the village. Na make you carry the woman come up if you want make she continue to dey. I no wan carry am come up. I no wan come up again. I no wan come up. I no want. Una let me talk the one wey make me climb up. No one may come up. You no dey tire for 6 hours, 30 minutes. She has been talking. Wetin I wan talk be say, I don go appointment, come back. Wetin I wan talk be say, if you dey shout for here like this, if na because of that 20 euro you get hatred for am, Forgive the man, you hear? Because of say you don come my platform. Because this platform na for good, na we dey preach for. You know, we don use mouth talk since, we don tell you many, many things since. I know say your mouth strong o, your mouth, you be like bee wey dem take dey do trap for farm. Na so you be. Na the man I for learn o. Na him teach me truth. I no get mouth like this o. Make una believe me. Hotel Doni Marira, hotel. Even when I now, na this one be the problem wey you get. Na this one be the problem wey you get. You know wetin you dey do? Na the man teach me. Dey eat garri well well. You no dey drink garri? Dey drink garri. If you dey drink garri, your heart go dey calm down. Sometimes drink garri or drink milk. 'Cause when you are here now, I dey drink garri. You sure? You dey put milk? I dey drink garri, I dey eat, but I still dey drink milk o. I dey drink milk. Na the man just change me, just make me come be like this. I no be like this for am. Believe me, my character good. You dey eat native I no, truth, na truth of a thing. If I dey follow man dey waka, tell me the truth. I will tell you my truth. No, e no mean. Listen, wait now. If he lie to you, you just tell am for him face, "Honey, why you go lie to me?" With good voice. You no go believe. You go still deny. Like the next thing go dey shake head, go dey shake head like this, as if say na him mate, na he wan fight with the mate. Oh God, oh, I don't know if you, I no vex o. If you get sister, na me anybody, any other woman, abeg, make dem go tell the man. The village in Wekere Wedoi. You never tell me your village. Awekere, awo, obi Awekere. We wa holo. Enekere. We mudia gun egu egu. We wa holo ka boy. We calm down. Etin wa gwe we. You know that. He calm down. He calm down. Imorio. You know see am. Ije Imorio ni aya ti abere o. Ni aya ti gba obi. Ni mo pa o mu ya. This energy, you soon carry enter Fabrica. Wetin I dey try to dey tell you say, listen, calm down, listen. That man now, no be say we dey listen to me, not talk. If I dey talk, I no dey like am. If na me be that guy, if I dey talk, you dey talk, I'll slap. I no go know. You understand wetin I dey talk so? Hear you. Now, una two now. Listen, forgive am because of us, abeg. Because we want, wetin we go do for you if you don ready to come, you try come here.